cazzo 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 ho il cazzo duro non è che mi guardi però eh io non ti sto guardando io non faccio il ghost brutto eh sei pronto a perdere? allora incredibilmente si allora vedi che Hearthstone a me piace tanto come gioco eh Quindi su Youtube ti ho seguito anche tanto per quello Però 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 Che carte di merda vabbè Però non ti credere Vedi che pure io me la cavicchio L'unica becca è che non conosco i mazzini nuovi Bastardi i mazzini nuovi Rank 19 wild Qua è vinta sicuro Basta che non sniperi Basta che non sniperi Vai Non mi toccare il mio quaccio quaccio Che birga è poitissimo Mai visto in vita mia E te l'ho detto che io gioco Eh madonna eh vabbè già che mi stai usando Cos'è quella roba Mette nella tua mano una lince Eh vabbè già mi fai i burloni Mi fai Una lince con uno uno Dai che barbagianni però eh Vado un secondo in bagno perché veramente Mi sto Mettendo un attimo a piscia sotto Non guardare la live Non sniperare Cioè guarda non sto nemmeno facendo il pezzo di merda Potrei schippare e fargli perdere il turno E a cansare un turno Ma non lo faccio eh Vado Ti devo spunnare ti devo Non ho fatto il pezzo di merda Ti ho aspettato eh Ah grazie Oddio no Fatiche Fatiche Madonna quanto tempo è che non vedevo più sta carta io Madonna un anno eh Grazie mille padre Pio del sub Un bacione enorme Eh vabbè vabbè Ringraziamo padre Pio che supporta i contenuti Ma vedi ma tipo questa carta no Chi l'ha mai usata sta carta qua Che tu mi usi ste cose qua Ma come è famosissima La usano tutti No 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 Gianni giammillare le carte Porca puttana però Vabbè ma te no Secondo me mo ci divertiamo ma te Una bella leggendaria Mo ci divertiamo ma Eh però bisogna un attimo vedere come Eh non lo so Sinceramente speravo Nel pescare carte un po' più belle Ma ci sta Siamo Heirstone quindi Giustamente non ti girano mai le carte come vuoi Però Minchia Vai Io già Io già Sento No Sento già suono Della prima Della first Eh la madonna Ma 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 A bufazzo Ma a bufazzo Sì vabbè però Ma madonna veramente Ma che culo Cos'è sta caga A bufazzo L'hai fatto veramente L'hai fatto eh L'hai fatto veramente l'hai fatto eh Va bene va bene Ti senti onesto tu per aver fatto questa cosa? Certo Ti senti onesto? A mo che c'hai dai vediamo che c'hai Che c'ho? No vanni Bam Beh in realtà me fa in favore perché In realtà me fa in favore più che l'altro Però non devo pescare aspetta 3 perché dopo non cazzo Cioè sono una 2 su 13 Eh che cazzo Per fortuna non era questa aspetta 3 Quell'altra Vai Non lo so che ti agevo non lo so Te che cazzo è Minchia uno ne potevi evocare Oh uno Ce n'era uno in tutta la partita Cioè veramente Dai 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 Non te la me Eh no però guarda la vecchia Ce n'era uno in tutta la partita Ce n'era eh Ma no ma dai io c'ho due carte su No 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 Due su dieci mo le perdo Cioè veramente eh Ma porca puttana Ma no Due de fila Ma due de fila no Non da bene Sono tre di fila Ma no due spelle di fila che mi servivano Il richiamo del padrone Sì però bello mio Tu appena Cioè tu hai usato doppio oracolo Luce fredda Quindi hai finito Hai finito la comba Cioè io mo questo qua te lo trato E poi che fai? Eh che fai? Bella domanda Bella domanda c'hai ragione Che faccio? Non è che c'hai torto Eh sì ho sbagliato Perché mi ero dimenticato Che l'altro di prima L'ho giocato Neuro easy vai Donna guarda lui No effettivamente non ho fatto una giocata intelligente Eh perché mi mancava uno di mana Porca tra l'ho pescata dopo Eh vabbè Eh vabbè dai Dipende come mi gioco Eh cazzo Sdrubat Sdrubale È un amico mio Vabbè No Dovevo Ok Finito qua Aspetta Finito qua Sì ho finito qua Eh vai faccia Riaggiorni l'arma Cioè che puoi fa altro Cioè what No tu mi stai snipera eh Qua sento puzzato No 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 Ti giuro veramente No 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 Te lo giuro su quello che ti è più caro No non sono Non sono una merda No non ti giuro No Dai è qua Ho vinto Poi concede Fammi 15 danni infatti Vabbè ora ti esce furia del vento Dai Sicuro ti esce la furia del vento Fai 7 e 7 È uscito furia del vento? No Però ho vinto il turno dopo Dai Qua è persa Eh sì Ne ho sbagliato a giocare Minchia vedi Basta che bastardi Eh sì Ho sbagliato Ho fatto una cacatella Ho fatto La cacatella A parte che Miracle Rogue È un matchup Veramente difficile Però ho un bel deck Era un bel deck Ai tempi Era un bel deck Ai tempi Ammetto che era un bel deck Allora aspetta Tipo Quattro danni Quattro No sì ho perso Non posso fare nient'altro Dai Pepo Prepara il portafoglio Vabbè dai È la prima È tua Dai Non ha senso continuare Dai è stupido Un euro Allora raga Segnate Un euro Segnate Segnate Allora aspetta Allora aspetta